ndipangeni support kupanga subscribe, kupanga like, komanso even you can drop the comment tiuzeni kusani pamene pakusalira zonse ku Facebook, ku YouTube, komanso ku WhatsApp group. May God be with you. Today lelo tikufuna tionesane mmene timapangira activate Windows. Mavuto a Windows amalemba akona apa pabwera pauchina papa amalemba kuti activate the Windows, go to the setting. Product key ambiri mavuta kuti aipeze muje ni mama musinangaena makhala kuti computer sakuidziwa angopangidwa install zinthu zija Windows jangu wapangira install. So chifukwa cha chinthu chimenecho lero napanga kunena kuti tikudziwa wina samadziwa kupanga activate Windows, ne chifukwa kuti wina samadziwa kupanga activate wina samadziwa Windows komanso kumene kumapanga activate Windows akukudziwa. Ngati simukudziwa tioneserananso limodzi pa video imeneyi kuti ikuti kuti bwanji. So chabe ndikuti yanga sinaonetse koma yanuyo ikuonetsa. So nkosavuta umangopita just go straight to the settings ndi ukapanga zinthu zimene chimene ndikufuna kwambiri kufuata unesera kuti a product key amapezeka kuti mmene unenera computer yanga si ilibe kapena kuti sina ndilembera zimene zozo ayi, koma kuti ikanakhala kunena kuti andirembera ndikuti bwezi tikupanga zimene zozo kuti kuti muone mene mapangira, koma yaine sina ndirembere kuti ikufunika yani ikufunika activate Windows, sina ndirembere. As you can see here palibe po pamene yandirembera, palibe apa, palibe. Koma ikakhalapo imalemba papa modi yanuyo mangwena kupita kuma settings then mukapange check kuti yalemba activate the Windows. Pamene apanga activate the Windows just go to straight to the activate. Mukapita activate make sure kuti computer yanu is connected to the internet. Pamene apakidwa connected to the internet ndio kuti pamene wapo pamene apangidwa connected to the internet imazipanga yoka mpaka nemefika kuti muke product key. So how can we tingapeze bwanji product key wa Windows amene tugwise ntchito? Product key wa Windows chimene timachita mayenera mupite pa search then mpange command prompt. Makafika apa mayenera mumpange run mene aliliyo ntchito. So apa pali code imene timayika pati pali code imene timayika pa command prompt imene ndi W. Make sure should be a small letters. W MIC space path space software licensing service. Software licensing service. Service, then a space get space then AO3 OL3 is O should be capital letter OA3, then original product key
O should be capital letter, original, product, key. Product P should be capital letter. Sorry, product key, and K should be a capital letter too. Product key. Mukalemba mawamene mukalemba kuti WMIC Software Licensing Service get all three original product key, then you have to press enter. Mukapanga press enter, pabwera pabwera product key 1. Komano sometimes ma computer na siziteka sabweresa papa, so tipita njira ina imakhala yophweka kwambiri kugwiritsa ntchito kuti mupeze product key wa Windows 1. So ena ma computer ena apapa sizimatheka ayi, so chifukwa kuti sizimatheka ndikuonesa njira imene iyoyo zimatheka. Mufune muzafune, munthu afuna azafune amene ayipeza. So the best way imene tachoka imene ngati satheke, ngati musapeze pene matha kulemba error invalid what koma yene ndikanapanga enter ikanabwera kuma sindepanga sinaka kuti muyiona product yangu. So it should be now chofunikira apa ndekuti mugwena mupite pa search bomba, so mpaka so command prompt chimene mungachite mupanga search registry editor. Registry editor, this one, then it should be open. Yes. Run administrate. Run administration. Then onigira reload. Where is it? Run administration. So tikapanga ujeni register editor abwera uyu akabwera papa tiwena mupite pa local machine here, then muwena mudali pamenepo muwena musegule mukapanga choncho, then double click left double click, then mupita pa software double click. Mukapita pa software mukwena mpite scroll down mupeza pena pakalemba Microsoft apa Microsoft mupita apa pamene paka red, I think mwapaona apa paka arrow, then mukapanga pamene mukwena mpanga scroll down mupeza pena pakalemba Windows, down. Windows NT up alemba Windows NT pamene papaso mupanga paka arrow mupanga press kamene paka arrow mukapanga choncho, then mupanga current vision, then mukupita pa current vision. Let me decide pa center apa kudezonile bwino apa pa current vision. Then mukapita pa current vision mupanga press pa current vision mukwena mupite pamene musike musi mukapeza lemba kuti software protection.
software protection. Musaiwaya kuti tikufuna tipeze product key ikakhala command prompt jakanika teka kodi jakanika tikuya tiuze njira iyi tikamfufuze kati kwa computer mukuti ali pati, then mukwena mpite no mukafika apa mukwena no mpite pa software protection. So let's go down. Muzona so nano right. Software protection. Software protection. Software protection. Amen. Software protection. Mukapita pa software protection then pa software protection then open. Maone uyalo kukuli. Then product key muona kuti backup product key default. Maone product key wa Windows wanga ndi uyu. This is the product key. Ndikuti ma numbers awawa ndikungwera ndiwalembe pena pake ndiwalembe kandi wapanga kope basi apanta kungopanga yonchi ndikupanga kope ndikupanga kope kandi kwalemba pena pake ndikapanga punch kuja nikuja. This is a product key wa Windows wanu kuti mpanga activate. I think taoni sana mene tingapangire Windows product key tingampeze Windows product key mukangopeza mene kampancheni pamene pakuuza kuti muike product key bazateka. Thank you very much. May God be with you. Bye.